Muraho neza abakurikiye Kayangana TV tubahaye ikaze uyu munsi mu kiganiro cy'uyu munsi amakuru y'uyu munsi tugiye kubagezaho ni karibu turabasuje rero aho muherereye mwese ku migabane itandukanye yose igize isi turavuze ngo yambu kandi turavuze ngo mwegere tuganire uyu munsi ndi kumwe n'abagenzi banjye rero aho muri kubona imbere kuri kamera hanyuma nanjye kuri mikoro ni Yvette reka mbahereze umwanya hanyuma mutwibwire dukomeze n'ikiganiro murakoze. Sawa murakoze, amazina ni Bienvenue dukorera kuri YB TV show turabiyegereje cyane hano kuri Kayangana. Yego nango nuko yego murakoze cyane, amazina banyita Nehemia nkorera kuri Kayangana TV niho nkorera. Mfite ibyishimo byinshi ndi kumwe n'umuvandimwe n'ubwa mbere ahageze. Ese harya n'ubwa mbere? N'ubwa mbere. Ariko iyo mpari nawe aba hari sinzi impamvu ushaka kudutandukanya. Oya mu buryo bwo kuhaba muri babiri. Turi babiri. Mu buryo bwo kuhaba. None ndahumiwe. Hako n'ubundi nje gabiza bintangaza iyo bava mu mugore n'umugabo n'umuntu. Umugore n'umugabo n'umuntu. Sinzi ruzimya ni babiri. Urabihakana. Cyane. Umugore n'umugabo n'umuntu. No. Yaba ari umwe nuko umwe azapfunda agasigara. Icya kabiri kuriya ntaba yasigaye yagiye. Uzi ko n'umuntu agashaka undi. Oya ariko usigarana igikomere kitazagushiramo. Hari n'umwana azapfa agasigana igikomere. N'ishuti zipfe kandi inshuti se muri umuntu umwe n'ishuti. Oya ariko umugabo wa cyangwa umugore wawe. Icya kabiri umugabo n'umugore iyo umwe yahukanye undi azasigara. Yamara kanashaka. None uko se biraho ngaho. Irani imitwe nyine iyo bagura n'umuntu umwe n'imitwe gukomeza abantu kugira ngo bumve ko bari kumwe. Ariko nyine urumva dukorera kuri cana imwe. Right. Kandi iyo umwe ahari abayaserukiye iyo cano abayaserukiye ubwa mbere dukoranye na Kayangana. Jewe nawe ni cyane ariko sho zambaza se ko musa murakurikirana turavukana gitangaza cy'abantu ariko umusaza rero n'ubwa mbere ahageze rwose tuguhaye kaze wegere. Iyo rero niwe boss niwe mwenyewe niwe nyiri cano niwe CEO niwe YB niwe boss wa YB TV show abandi turabakoze. Reka rero mbakire ubivuze nasoje arakoze. Reka mbakire uyu munsi mu kiganiro cyiza tugiye kugirana cyerekanye n'iby'iwacu ku itongo. Ese ni itongo cyangwa ni kwivuko? Itongo ni ahantu batakiwe iwacu kwivuko muri gakondo kwivuko. Yes nanshaka kuvuga reka mbakire tuvuge muri make tuganire mu minota mikeya kubijanye kubiri kubera hari hakurya uko byifashe kubera ko ejo bundi twari twishimiye intsinzi twagezeho. Ariko ngo buce tubona amakuru asa naciye abantu intege, tubona urwandiko rurerure rufite amakuru menshi keneye ko tuyavugaho mu buryo burambuye tuyaganiraho tumenye ngo se bimeze bite ko twabonye urwandiko ruvuga gutya. Mubwira abantu ari amakuru ajanye n'iki murakoze ni karibu cyane. Reka umunyamakuru wa Kayangana agire icyo abivugaho. Bana umunyamakuru ruriya rwandiko ndango wararusomye nawe wararubonye cyane. Ruriya rwandiko AFC yasohoye ejo waruvuga hiki uko bagomba gukuraho ingabo za AFC hariya muri territoire ya Uvira. Ruriya rwandiko cyo naravugaho ni kimwe. Ruriya rwandiko ni urwandiko nyine. Yego ruriya ni urwandiko nabiya twandika kera kama wandika urwandiko rukava mu minengo rwa ngo shabaha ya barua ngo ni hii biya birahinduka kabisa ngo nakujulisha kama niko mzima ngo kidogo kwa abantu bagashya mu Giswahili iyo ashatse kwandika ngo kubera ziranzandiko zose za ruguru nirazi mushiramo ku Giswahili ngo shabaha ya barua ngo ni hii zawaruzi impamvu ya sinzi nanje mpamvu yakaraga Giswahili kabisa ruguru ntacyo bazi. So nibyo kuvuga ruriya no rwandiko ruriya no rwandiko ariko imbwira ngo Uvira havuga imbunde y'umuzarendo cyangwa se havuga imbunde ya Trump ntago tugiye gusuzugura Amerika iri hejuru ya Kongo 100%. Ariko kandi
Kongo ni wacu, Amerika si wacu. So uriya rwandiko rwasohotse hariya ni urwandiko, iziriya ni inyandiko, kuko warusomye hanyuma hari ibintu rwagiye rusaba Kongo yokora, Amerika nako yokora. Biriya bintu Amerika ntabyo, nje nabonye ko Amerika ntabyo yoshoka ibona. Biriya bintu biragoye cyane kugira ngo izane ingabo zitari ziriya zisanzwe hariya zicunga Uvira kugira ngo ije kurinda abaturage ruguru. U Rwanda ndirurimo, Ubugande burimo, Kenya ndirimo, Tanzania ndirimo, Malawi ndirimo, Afrika y'Epfo ndirimo, n'ihandi. Muri make izo ngabo zigomba kuva hanze ya Afrika. Hanze ya Afrika. Trump azotuzanira abazungu. Rero abazungu sinzi niba bazaboneka. Azobazanira nawe gayanahangaraye. Kandi bano bazungu tiboshora no bazarenda. Kibigo mu bamara. Muri make bano bazungu nibinjira muri Uvira. Birazima bano bazarendo babinjirane hariya kuko abazungu se. Umupfu rero hananiza umunyamurenge kaza umuzungu. Hananiza umunyamurenge none wakuriye hariya. Baba umuzungu uvuye biragoye. Rero nje cyo novuga cyane riratangazo. Ni itangazo nyine irano rwandiko Uvira bayitombe definitivement. Muri make wewe ruriya rwandiko urabona nta AFC nta itazava muri Uvira. Akuvamo ari umuhoye tawuni dubukazi atuye muri Amerika ndamukunda cyane kandi ndamusuhuje agenda cyane uzamukore subscribe yitwa idubukazi. Yavuze ngo kuva muri Uvira ni ngo kuva mu gikoni. Ngo kuva muri saro kaje mu gikoni. Bari abagabo kuva muri Uvira. Bazovuye muri saro bagiye mu gikoni. Muri make ntaho bazaje. Ntaho bazoha aho ngaho nyine. Bazohava mu buryo udatekereza. Nubundi ka tubivuge. Uvira mu gufatwa se nta M23 yagize nk'imizi. Uvira kugira ngo ifatwe. Nta baragize nk'imizi. Ni lazima hari zabo nyine za nyine kugira ngo zimenye ko zifashe kugira ngo binjire neza nyine. Nubundi azikabazo w'intatsi zisigarimo. Ya. Muri make wewe urabona ko haba ndi bova ibintu bizagora. Zirakonse zigoye zirabahaye Amerika. Cyane. Ziragoye. Cyane. None se niki wabwira abaturage iratangaza nyine ryakozeho bamwe wagiye nawe ubibona ku mbuga cyane nk'abaturage batuye muri Uvira abanyamurenge. Jewe kintu babwira bari abaturage batuye muri Uvira ndetse no hanze ya Uvira nkatwe twarahungabanye rwose birumvikana twongerera tangazo rivuye ku muyobozi mukuru w'isi. Abaturage rero mu Uvira mukora ibintu bibiri. Mwamagane ubutegetsi bwa Gisegeti ku rwego hejuru. Imyigaragambyo mwakoze ku munsi w'ejo ibe double mu iduburi. Mwamagana naje wa Kagara. Mwamagane Kagara. Mwamagane leta n'abazarendo. Nubundi waje gukora zirangabo hari nakagara. Nakagara. Nuzashakira nyine abana n'abakoma. Ariko wa mugani wa Trump uzahagara. Bashobora kuba akagara. Yemwe baba abagabo butugara bakingungwa na Munigantama batera muri Amerika. Munigantama giwe ubuniga binjire Trump. Oya Trump nakagara. Birashoboka. Trump dushobora kuzamushira kuri liste y'akagara. None murekeje mbagwere kano kandu kamwe. Buriya ino ntambara y'akagara bari mu kuvuga ngo bafite amasezerano. Nimba mwarasezeranye nande? Ubushize narabwira ngo Imana sakagara. Imana si umuzarendo. Kandi twebwe amadu cyangwa se intare za Sarambwe. Tituba turwana ngo twirukana abazarendo mu gihugu. Oya. Twebwe ngo twirukana umwanzi ariko dusigarana icwita nk'amahoro. Umupfu rero umubembe umunyintu umunyamurenge umusha n'umukongomani 100%. Oya nibyo kabisa. Yes. Ariko rero ico numva ico je mvuga akagara nimba mwishimye ko intare zihazi bahariye nimwambuke barambuka se bafite izo mbaraga nta mbaraga bafite zo kwambuka none baraguma nyine kuri za bakubita umunwa baryamye no ku macano ariko nta mbaraga bafite zo kwambuka. Rero kino cyifuzo cya Amerika nje ndikubona kigoranye kiragoye cyane ntabwo bizapfa kuba nimba bizanaba bizatwara iminsi. Ariko se reka nkubaze tuvugisha ukuri ndetse n'adukurikira kuja kuvuga kandi mbabwiye muze mwandika comment niba tukana muri comment
nzima Oya, nta- utakomeza ntabyo gutukana ntabyo gutukana n'umugana mutukana muri comment turi gukora analize y'ibiri kubaho ni ibintu biriho ibintu donc biri ahantu wowe nimba udashimije na bino tuba tuvuga tambuka nimba uri muri iyo groupe yindi genda komezanya n'izo Shughuli shughuli zawe. z'iyo groupe Cyane. ya nari mvuze ngo nturuzi iyo Amerika tuba tuvuga Trump na Kagara cyose gukeka Trump na Kagara kandi uriya mugabo wagiye ku butegetsi Trump hanyuma Imana ngo yahoze ku ngoma none turarwana dushaka amahoro ariko harimo amasezerano ko muri uri abantu bafite amasezerano y'Imana biragoye kabisa ninde ariko nyine Trump Imana reka twihanganishe donc cyangwa tubasubizamo imbaraga Cyane. abaturage n'ubwosubira imbaraga bagize ihungabana ino tangazo ryakozeho cyane cyane nk'abanyamurenge bari muri Uvira mutuze AFC iri aho ngaho ntayayija ninagenda ndabizi ko muzagira umutekano bazaba bari aho hafi aho iwanyu niyagira umuntu bakorogaho bazaba bari aho ngaho aho bazaba baragiye bari mu mbere uwo mukobwa wavuze ngo ni nko kuva mu gikoni ukaja muri salo umukobwa usaba ukaja mu gikoni rero urumva nta muntu ugukoraho uri muri salo uri mu gikoni areke kumva iyo mumara rero ni nkuko bimeze kandi kariya ka manifestation bakoze ejo muri Uvira nako karagira karakonta cyane urumva ukuntu noneho abapfurero bonyine n'ayandi moko hariya ibintu bagiye bavuga abazarendo bagiye babakorera urumva nabyo ni ibintu bitoroshe urumva abaturage iyo bavuze ko bakeneye kwingaba zahise ziguma muri Uvira ntibakeneye ko zongera kugenda kugira ngo abazarendo bongere bagaruke babanyanyase cyangwa se nyine babice kuko bari basanzwe babikora urumva iriya manifestation nayo hari akantu nyine yongeraho nyine kuri ibi bibazo nyine iragera kure urumva na Trump nabona ari amavideo baravuga ati ni gute abaturage bano bantu babitinyesha mbara ko abaturage bakaba bakeneye bakaba bashaka ko baguma hano bwana munyamakuru nono jewe ikintu mpamwe twokora abantu bukura buhagurukira abantu bamagane Neva nyuma rero tangazo ryasohotse ejo hari kuwa kabiri drone yarazamutse ija kurasa mu Rwisaku drone yarashizagwisa kandi irasa nabi cyane irasa nabi mu gihe nubundi AFC yifuza ko bira bitero bya drone byahagarara ariko ndashimi ni ikihe kibazo ni reko twagukoreye byo kugira ngo twicira ababyeyi wowe ufite umubyeyi wawe ahari ni iriye kuza twakosha uriya mu president w'u Burundi Neva ndayishimiye nibyo nari nakubwiye ndashimiye ari mu nyungu ndashimiye ikintu ashize ni imbere ye muri make nini ariko inyungu amafaranga iranga yiwe yamugoye leta ya Kongo yahaye ndashimiye amafaranga kugira ngo ndashimiye injizi ingabo muri Kongo hari amafaranga leta ya Kongo nyine yamusinyiye urumva iwe muri make ntacyo umunyamurenge ntacyo amubwiye none se kara bafite isheri umunyamurenge ntacyo amubwiye yamurasa iyo operateur yose yo ikongeza igashira ntacyo bimubwiye iwe lazima apate yo pesa yake ari ibesha ni nkuko bimeze ariko nyine nta mbaraga afite arabizi uko abasore bahari haruguru nabo batamworoheye ni iki kintu kibi twarakoreye u Burundi ikintu kibi kimwe twarakoreye u Burundi kimwe reka gatugwana gisegeti reka gaduhangane n'umukongomani ariko mugenzi wacu umbwira umunsi tugiye kuja gutera Igitega cyangwa se mu Cibitoki niye ko twakoreye uriya mugabo rimwe dotuma adukora cya gitangaza ca drone buri mwanya rivi Bujumbura oya ni ikibazo gikomeye u Burundi kabisa bumaze gukora ibintu bikomeye hara muri Kongo cyane bwibasira abanyamurenge nezo maze kwica ho plateau ituyemo cyane n'abanyamurenge cyamaze drone zimaze kurasarana nyinshi kandi cyane tuzi ko ziva ku kibuga cy'indege cya Bujumbura ndege zihaguruka bakandika ngo indege irahagurutse erega bari abantu hariya AFC kurango mu Burundi hari za AFC ntizobura niyo mpamvu wabonye iriya tangazo tugasinyuma byasabwe na Neva kugira ngo Neva yahiye ubwoba baravuga ngo izi ngabo ziguma hano hari ingabo zanjye zikiri ruguru
zizabura inzira kandi ziricwa n'inzara yaraguru. Rero muri make neza kugira ngo abone ingabo zizashaka uko ingabo ze zibone inzira nico ashaka kwa mugezi kwa se wabagabo kaga Trump. Urumva ni ikibazo ariko sinzi ko zizapfa kubona inzira bazozitemba. Ingabo za FC ziri muri uriya muhanda wa za Baraka karagira ngo bazahora bafata kandi Baraka urumva niyo nzira neva sigaranye yonyine kugira ngo ingabo ze zimanuke Baraka zike muri Lac Kivu zambuke mu Burundi. Message ntagasubiza umwanya. Message nogenera abantu b'i Burundi cyangwa se Barundi, ni mutureke abanyamurenge, ni mutureke icyo twabakoreye kibi muzakivuge kije hagaragara, mutubabarire murebe kwica abantu kuriye zira drone kwicara zihekora abavyeyi abavuye ngo tuye turi imfuza. Wenda shime tuzoturera aya nibyo kabisa, ntabwo uzoturera nduri umuvyeyi wacu ugende utureke kandi waramukuta mzumvise bintu haye ukora. Hari igihe byogarukaho gihari, hari igihe nabyo kugarukaho gihari. Oya ntabwo ari ukuvuga ngo bizamugaruka, kera zatangiye kumugaruka kuvuga ngo iyo nawe ntabwo yorohewe, ndashimiye ntabwo yorohewe baratera Bujumbura, ariko iyi ntambara nayo izamukoraho umunsi wotera Bujumbura. Iyi ntambara izamukoraho kuko yayishizemo imbaraga cyane, ayishiramo n'ubugome, ariko bishobora kuzamugaruka kuko buno bugome ari gukorera cyane abanyamurenge, yica abaturage abasenyera. Ni ikibazo gikomeye cyane kandi cyara akavuga ngo iwe ngo nta kibazo ngo afite, ngo ni Kongo ngo yamutumye. Kongo kiya gutuma ko uri umwana, nibyo nakubwiye. Yes, ndayishimiye ari mu nyungu y'amafaranga. Muri make wiriyanda yiwe nini uri mu kubona iso yabyimbye ukuntu. Muri make we na amafaranga, iwe nafata amafaranga nta kindi. Drone ziraguruka buri munsi zije kurasa, iwe bora apate iyo pesa bumvikanye na leta ya Kongo. Ariko icyo twabwira Ndayishimiye, iyi ntambara ntabwo azayitsinda. Ntabwo azayitsinda. Sini yiwe ni intambara gayishemwo, niko bakundi umuntu kazitereramo. Yitereye mu kwikorera umuzigo utari uwa, yitereye mu ntambara itari yabo. Kuko nta ngabo zatwirwanayo cyangwa za inventura zateye Burundi. Bavuge ngo ngiye kwinjirira kuri iki kintu, naje bandashe, reka nanje ninjire muri Kongo nje kubarasa. Rero nakira shingira avuga ngo Red Tabara, ngo agiye gushaka Red Tabara. Red Tabara iri muri gutsa kuko Red Tabara iri mu Minembwe, hari yabagagoma. Red Tabara azahiri arahazi nyine, arahaza hiri kubera ko ataje kwishakira hiri, akaje kwishakira mu baturage b'abanyamurenge. Nese abanyamurenge nibo babaye Red Tabara, niho bacumbikiye, niho bohereje se. Abanyamurenge ntaho bahure na Red Tabara, ntaho bahure na Red Tabara rwose. Kandi nzi ko neza ingabo z'abarundi zizaho Red Tabara zirahazi ya. Rero nimba zifuza ko zarasa Red Tabara nizirase, ntituzanze kuko bavuga ko ari abanzi babo, bagende bayishaka hiri bayirase, ariko bareke kwibasira abanyamurenge, bareke gusenya imihana y'abanyamurenge, bareke gutera ari amabomba mu baturage ya. Ni kuko bimeze. Yumvise tugane ku musozo, yumvise ngahe gira ico wabwira abasore cyane b'abanyamurenge muri iki gihe. Yego urakoze cyane. Reka manza abantu kwa subscribe hikangana TV, yeme mugene mudukore subscribe channel. Harabanza mparinga kambwira ngo se ngo nyikore kandi ije ya mbere yakubiswe n'iminsi. Babwira abantu batabizi ko channel yawe ya mbere channel yaribwe iragenda, ubu ntayo mfite. Iyi ni yindi wewe wari warakanze, reka ngusaba ngere kandi dukore subscribe, udushikire, share, like na comment. Imana izayiguhera mu mugisha rwose. Hanyuma ico nogenera abasore b'abanyamurenge bagenzi banje, ndetse n'abanyamasisi, ndetse n'abandi bakongomani bifuza kuba nkatwe, cyangwa se bazira nko bazira kimwe nuko twatuzira. Ikintu cya mbere, tabara. Ufite umutwaro agenda tabara. Abantu bose ntibazotabara. Ufite umutwaro atabara. N'udafite umutwaro, igihe cy'umusanzu azakora, atanga umusanzu. Jewe ndi hano mu karere nyoboye urubyiruko. Hari abasore uzubwira ngo nimutanga umusanzu, ahubwo ngo ibintu sinza muzumva. Ariko ni mutarakagara uri umusore w'umunyamurenge uzi bino bintu,
ni gute utarumva umusanzu wo gutabara abavyeyi bari wanyu. So tanga umusanzu cyangwa ugenda utabara, izo ni ibintu bibiri bikenewe. Murakoze cyane. Kuri ako kantu haruvuze ko umusanzu kabisa abantu nibatanga umusanzu, kuko uriya musanzu urakenewe cyane. Uriya musanzu ufasha bene wacu bari mu bibazo. Urabizi ko bene wacu bari mu bibazo cyane by'intambara, kandi intambara buriya ikintu cya mbere isiga ni inzara, ubukene, kwambara ubusa. Rero n'amafaranga mutanga nta kintu aje gukora, aje gufasha bari abaturage bacu bari muri iriya plateau bari mu bibazo by'intambara, kugira ngo nyine babone icyo barya, kugira ngo babone icyo bambara. Rero icyo twabwira urubyiruko cyane, abasore yaba n'abapapa n'abamama n'abakobwa, utanga umusanzu kugira ngo dushigikire bene wacu bari mu bibazo, kugira ngo nejo bundi dutaha ntibakazadushiremo imfani, uvuge ngo twarabatereranye mu gihe bari mu ntambara. Sawa, reka dusoze. Murakoze. Murakoze cyane, reka tubashimire mwese abari badukurikiye kuri Kayangana TV. Reka tubabwire ngo ngayo nguko rero muhumurike, kuko iwacu ni amahoro, kandi nanjye sinagenda ntabasabye gukandaho gukora subscribe cyangwa se kuri Kayangana TV show. Mu by'ukuri murabizi ko yarigeze kure, ariko kandi byabaye ngombwa ko yongera agatangira. Rero turabasaba kugira ngo mumushigikire yongere agire amakuraje yo kubagezaho amakuru meza kandi ya buri munsi. Turabashimiye rero, reka tubashimire namwe banyamakuru bacu beza, hanyuma duhinira ahangaha kugira ngo tuje mu zindi gahunda z'umunsi. Nakagaruka. Murakoze cyane.